Toma. Botes de mango y diablo. Botes de mango y diablo. ¡Éntrala, coño! Entra. Pero agarra. Entra, entra. Búscate algo, búscate algo. Diablo, se apagó. ¡Viva Alaska! Vamos a llevarse a Sergio para que vea. Vamos, vamos. Este humo buen muchacho, dígame. Te digo. Guay. Vamos a corretear. El muchacho. ¡Caja de humo! ¡Hey! ¡Hey! ¡Oh! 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 Gucci gang, Gucci gang, Gucci gang, Gucci gang, Gucci gang. Déjame ver. ¡Hey! I no Gucci gang. ¡Ey, ayúdame a agarrar! ¡Y eso no duele! No. ¿Cómo que no? Papá, ¿y por qué yo lo estoy agarrando? Dame grabar. ¡Ay, Dios! ¡Estamos fríos! Gucci gang, Gucci gang. ¡Tómalo! La patada de Saúl. ¡Hey, candela azul, candela azul! Eso está bueno para los mosquitos. ¡Ay, caca ahí! A ver. Graba ahí. Mano, y tú con lo que tú chican. ¿Me estás grabando los dos? ¿Quieres salir? Voy a brincar. Y le vamos a chican. Vamos mañana. Ya, bro, como te metí un maldito balón. ¡Ah! ¡Ladrón! Ya está, estamos en sello. ¡Puma! Ya estamos en puesto. Toma, agarra y déjame darle yo. Toma, no necesito. ¿Agarra yo? Yo no la agarro. Parece sangre, Hawái, no vas a ver, Guavi. Sangre. Espérese. Matamos a uno y lo vamos a enterrar vivo. Aquí vean la sangre. Mucha mentira, mucha mentira. Es verdad. Es mentira. Es verdad. Novillo. ¿Y qué tú hacías cortado ahí? Novillo. Oye, Darín, tú me das con una pierna. A fulete, cabrón. Vamos a prenderle el culo a Darín. Con fósforo. Vamos a poner a calentar esa cena aquí allí en la mesa, ¿no? Eso son. Ya apaga eso. Se lo dije a usted.